Jotono lamsogo SK Live TV channel o. Laithani salo Agartala ni Nondonogoro mui kwthwng phalnai Tiprasarok satokjak tongmani kok norok joto saimanjak wngna. Aboni phari chini bwkhaktwi full detail explain bai sai khwnarwnai, tangwi hinkhe chini Tiprasarok Nondonogoro mui kwthwng phalwi je problem wngmani abo salsa salnwini kok da eba khe agini simi da satokjagwi phaimani kwlai khena. And aboni problem no thwiyasak da fight khlai thana nangnai eba aboni solution da wngno wngya phadi tini kaham khe sai khwnarwnai. Yagulo norokno kaham hamya bujilai di, but video no skip ta khaidi, jodi skip khaikha hinkhe mungsa bono kaham hamya buji manglak. Laithani salo Agartala ni Nondonogoro chini Tiprasarok mui kwthwng phalna thangmani, phiyaba buini borok achomsa khe phaiwi borokno damrok phaikha, o jaga mui kwthwng phalwi manglak, permission kwrwi ta phaldi, kutulwi thangbaidi, wngya khe onek bejal wngnai, abo hai khlaino buini borok phaiwi logi constable police no tubui domki rwlaimani nukjakha. Norok a mangpili kisa nai naidi, aboni ulo chwng teibo kwbangma kok sajaknai tongkhu. Nono mal boro tlang? Tam tala ya, joto tala. Joto tlang paisa? Joto tlang paisa, yo ke pun sana kiri na hari, bo ni sati ke tam tlang ha. Tir pata sini ke sini tlang na bo, joto mairum darok serok tlang sama ya. Bayapsong o ur party laimani wngkha Nondon Nogor, Auxilium School tei Don Bosco School bwskango. Oro chini Tiprasa rok hai khe ba chini borok rok onek bosor dhore sobji hai khe ba mwkhwtwng phalwi tonglaimani. Obo tini hotatsa phainai borok o manwi rokno tisai tlang phaikha. Norok nugwi mankha na oro police rok tongo, haiphano police rokno karwi bo sabo oro bisi kok sai tong norok nugwi mankha na. Hinkhe yang side o simi no borok dogan rokno borok swbaikha tei tlangkha, chini borok rok phalmani phaising simi. Oboni gana o tei kaisa bwrwiphang gana o je dogan rok nukmani, je aro shed nok hai khe tangjakmani, aborokno wngkha khe borok kintu tini tisaliya. Ang swngkha borokno, tamo ayang khe tamo norok order maya da, ayang ni khe tamo tisajakya da hinwi swngmani, borok sao ayang ni khe order kwrwi hinwi. Ang obo bo swngkha, borok ki bazar ni permission manjak da tei security manjak da hinwi, borokni thani kunu jobab kwrwi. O jaga belaino tumkha laijak, tei chini mwkhwtwng phalnai chini bukhukjwk songrok oro belai khe bwkhao dukhu nangjak tei mukti kwlai laijak. Oboni Norok joto hinkhe o chikonsa video clip naino kaham khe buji mankha na chini Tiprasa mui kwthwng phalnai rokno hinkhe aro ta phaldi permission kwrwi wngya khe bejal wngnai hinwi no constable police tei domki rikha. Phiyaba a gana gini buini borok bo agini simi dukan kilamano rwlai tongo. Haiphano buini borokno khe thaisa kok se saya. Sudu chini Tiprasa mui kwthwng phalnai rokno simi dam rogwi rikhlaimani nukjakha. Amswk jora chini kono khwnai baksa borok i borok hamya eba je rikhlainai borokno nugwi thamchi tungmani jolijak phano tongkhana. Phiyaba amswk bai o video paikho twrwk twrwk teibo sajaknai kokno tongkhu. Miyani hor sanjano Tipra Mothani MDC Suraj Debbarma direct i incident wngma jaga Nondonogoro thangwi kok salaikha. Tangkhe hinkhe o tomung sitra tongnai chini Tiprasa rokno satoknai borokno dati romwi kwrak action nana wngthu eba police complaint khaina hwnwi no MDC Suraj Debbarma miya sarik sanjao Agartala ni Nondonogoro thangwi sogwikha. Kubui kok sana thangkhe je leader hinjaknaino atwi khe bwskang agugwi thangmano khe belaino samung kaham eba active tongo hwnwi no mano. Phiyaba o problem abo da puila eba agini simi da wngwi phaimani kwlaiya swngmung kotor kasajak. Abo joto bisingni kokno khurchai kok sana swkang MDC Suraj Debbarma laithani salo Nondonogoro thangwi aroni mui kwthwng phalnai lukurok bai malai tamo kok saka eba tamo kok rikha bwkha o mangpili kisa chwng nai nailaigra. Mama logi logi no norok jotono sibo, Aguli TV o ang kaisa news nukmani logi logi no Nondonogoro phaijak, visit khainani bagwi. Tamni hinba oro khwnamani chini borok rok mwkhwtwng thai kwthwng phalmani tini hotatsa phaiwi borok oro swbai sukrup khaijak khe khwnamani. So, a victims rok bai logi logi no malaina phaimani oro nukha norok jotono agi o thaio jotono chini borok rok agi oro chini hukni chini kwbangma thairok borok phal paio. Abono tini tabuk kami amchaini phai nini Ompi, nini Biddi Bazar kwbangma jagani phai borok oro chini Rangkhol committee, chini Kaipeng committee borok o thaio phalmani tabuk bebakno swbai sukrup khaijak. Abono tini visit khai borok bai malai kok samani. So, tumungno omo hai khe discrimination choli tong hwnkhe, we are here to raise our voice in any concern. Aboni bagwino tabuk borok bai malai chwng kok sanai. Norok nukha na jotono borokni manwi rok bebak pack khai khibaikha. Kwbangma mwkhwtwng thai kwthwng magwnang. Basa twlangwi thangbai kha, o mwkhwtwng rok kwbangma tongmani oro borok tabuk bebakno phalbai oi buchuk buchuk khaima tongbaikha. Norok nukha na even gari rogo bo. So aboni bagwi omo hai jekunu concern chwng as a Tiprasa chwng omo raise ma khainai hai se, otherwise no option. Naising tongo tabuk oro NCC ni office, police staff borok phaiyajak, oroni kutul glak, borok phai kok lam sai thanai. And chwng nukha oro tini khoroksa buini dophani borok rok phaiwi chini Tiprasa bosongno daga chopa bukrok bunani naimani amo chwng nukha. Omo haino chwng kuno dino tolerate khai glak. Agartala kahai moha Agartala phano tongthwng, nang hangkhe phunuk rwnai hai se chwng sabo. Omo hai tumung tong hangkhe kebono kebo chwng khoma khai glak. And very soon chini torof theke FIR lodge khaijaknai thangwi tongo, joto videos tongo, ebo nwngnai. Kuno kuno kok kwrwi. Nwng kisa kok, kisa kok sakari. Tamni tei borok tini hothat sa phai. Phari, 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 takiri, phari. Borok tamni bagwi hai saimaya. Hothat tei phai se phungo sai kela khado, tirpal simi rosadi, kento ba aswk ta koni hinwi sao borok. Tirpal simi rosadi hinwi sao. Ya tirpal ni do rosaliya, kong kok khnaliya, tangwi bong mugwi twlang ba. Tirpal do tandi gari, abo to chwng mani bwle aswk mani to kong kok khnaliya. Tamo kha ba chwng saya possible na. Tamni bagwi borok mugwi twlang, mairum twlang, da twlang. Acha, nongni mani beng twlang khena bro? Norok boroni, boroni norok? Mandai ni, nwng khai? Nwng khai? Twisindrai. Twisindrai na? Tawana di do, tawana di, kebo khorang, kebo khorang tisai mano. Chwng Bubagrani dol, Bubagra bai chongjak borok rok, chwng khorang tisanai 100%. And je borok nongno tini je bunani chesta khainai, je nongno sikri sokro khainai, khwnani bising chwng FIR lodge khai tongo. Don't worry. Video tongo, video clip tongo. Chwng aboni, chwng bini video tini chwng bono tini FIR lodge khainai. Gari ni mairum gari mase pura buti buti kha wansa iko bono wansa bunani. Nono buna nayo. Bunani FIR, FIR khaidin saka. Acha. Ake bobo joli. Tam mairum, tam mairum? Da, da. Tam mairum? Chamani mairum. Guriya. Kukni mairum. Oh. Okay. So my dear people, please share my videos as much as possible. Jotoni kona rono thangwi songya twi. Tomono mai tong hangkangkai. No one, we are not going to spare anyone. Hai kebno yakai glak. Bisi bosor, bisi bwswk norok oro mwkhwtwng phalka? Bisi bwswk, koi bosor jora tei? 15 bosor, 15 bosor, 15 bosor norokno mane om hai mane tinda puila. Duibar wngkha? Acha. Tamo ma tong, tamo ma tong je amai khaimani? Mane norokno Rangkhol hinwi jakhai, Debbarma hinwi jakhai, Kaipeng hinwi jakhai, na Tiprasa hinwi jakhai? Ha? Suja kok na? Chini mwkhang bongno solya. Abono jeng khaijana ble. Aise. Acha, yes, bai. Jehetu norok to Tiprasa hingke, e je bongni borok bo tongo, bongni borok khai kuno manwi kheno tamo bongni borok ni kha. Je Tiprasa manwi kheno. Bongni khai age bani rosawi kisa bwskango swbai rikha. Ko yang don ko ko. Kisa ko don jaga telang swbai rikha, mane pura rosajak. Rosajak. Gari telang kha, rosajak. Hui ko mane pura rosajak. Kha niyom mote. Mane bongni borok ni khai rosajak ya? Acha. Inform khai borok. Chwng swbai phaini laha nirok omo mani nodi. Chwng swbai phaini laha. Hingke chwngno direct oro bathagwi se. Hai, soi sat jona, aat jona phaigwi datwi je masa plastic masa. Mane hai je tirpal ma tirpal. Bagi sunam ti. Abo ek bosta jotono talango. Tirpal katal katal, 1000, 2000 paimani tirpal katal, abo talango. Mairum bo, pao bo sa tongkhoro 50 kilo wngnai. Abo Thik ase, tawandi, chwng FIR khainai khwnani bisingo, okay? Norok joto kaham khe nugwi mankha nai MDC Suraj Debbarma Nandanagar o thangwi aroni mwkhwtwng phalnai Tiprasa rok bai malai bomo hai khe kok ri kabumani. Phiyaba tabuk kok le amo se Nandanagar o laithani salo je problem kotor wngma nukjakha, aboni problem sudu laithani salo simi da ekbar wngkha eba agini simi da ati problem no eba bar bar wngwi phaikhe na. Kubui kok sana thangkhe Nandanagar o chini Tiprasa rok mui kwthwng phalwi je problem wngmani amo puila ya. Agini simi no chini Tiprasa rok bar bar fight khlai Nandanagar o mui kwthwng phalwi tonglaijao. Ao norok kubui no khnakha, laithani salni haikheno buini borok agini simi police tei gari tubui je mui kwthwng phalnai Tiprasa rokno aro ta phaldi kutulwi thani permission kwrwi hwnwi sawino satok pitok khlai rikhlaijakno tongo. Agi corona virus wngma swkangni simi no ati problem no bar bar wngwi phaio, tabuk haino wngwino tongo. A laithani sal jora rogo bo kwbangma leader Nandanagar o thangwi permanent solution eba Tiprasa mui kwthwng phalnai rokni logi abotwi problem bar bar tangthu, chwng kwrak action nanai hwnwi no khorang tisai phailaimani nukjakha. Phiyaba jora thangwi jora kwtal phaio, o problem bar bar repeat wngwi tongmani nukjakha, tabukso jora tei mungsa permanent solution kwrwi eba Tiprasa je aro mui kwthwng phalwi tongnai rok, omo hai problem bar bar wngwi tongmani no nukjagwi no tongkha. So, laithani sal jora rogo Nandanagar o mui kwthwng phalnai chini Tiprasa rok bomtwi khe buini borok satokjagwi tong. Amo bo norok kisa khwnaui nailidi, a sal jora rogo bo kwbangma leader no thangjak. Norok bono kaham khe sinwi mankha na, bo wngkha chini kaka Anthony Debbarma. Bo bahaino o laithani sal jora rogo Nandanagar o je problem wngphuru mui kwthwng phalnai rok sago, bo a jormani thangwi khorang tisaikha eba kwrak action nana hwnwi kok saimani nukjakha, tabuk evidence bwkhaktwi norok kisa o mangpili no nainai di. Tini actually oro je gothono wngmani omo tini sajaya. Chwng agibo khwnao jeta Don Bosco bwskango, Juli bwskango Nandanagar o. Chini borok mwkhwtwng phalna phaikha khe, chini borokno borok mwkhwtwng ta phaldi. Hwnkhe norokno wngkok bwthar khinai, norok kaisa phaikha khe norokno gari bai phairi bwthar khinai mwkhwtwng soho. Abo hai khe thaichwngno rok rwjak tongo. Hwnkhe chwng agibo khwnakha chini oro bukhuk song takhuk song phai yakwi, oro kwlangni borok bai kok salai yakwi, ulo khai borok ayang khaksa yak khaksa rok hwnwi borok baglaijak. Hwnkhe tabuk khe nukha o swkango thanai sapta o bahaino borok oro phai chini borok lockdown wngmani pore to borok phailiya. Hwnkhe jokhon tamo kisa khulukha kheno borok twrwk phalna suru wngkha. Hwnkhe ah jora borok tamo khai, borok phai o jaga o, side o phai norok manla. Hwnkhe aborokno khwnaui ang chwng khwnakha, hwnkhe chwng da Torun DSP, chwng bo bai jokhon no gari ba, bo bo ano sakha, hai hai wngmai tong phunu. Hwnkhe chwng koyekjono khobor rwui, hwnkhe koyekjono oro je sinijak borokno phone khaikha. Norok joto hwnkhe kaham khe nukwi no mankha na, Nandanagar o je Tiprasa mui kwthwng phalnai rokni problem sudu o ekbar ya, agini siming tabuk swk jora atwi no atwi se wngwi tongmani nukjakha problem. Hinkhe laithani salo MDC Suraj Debbarma bo haino o tomung sitra tongnai buini borok kwrak action nana bagwi no kok ri phaimani nukjakha. But amo bwswk jora tei strong wngno jora se kok saichanai. Eba tabuk kok riwi kwlangmani ulo rogo no teisa haino hai a Nandanagar o mui kwthwng phalnai chini Tiprasa rok birman kosto khe satokjak tongmani nukna kwlaino. Tabuk main kok hinkhe amono agini simi se mui kwthwng phalnai chini Tiprasa rok abotwi problem bar bar wngwi no tongo hinkhe amoni permanent solution tangwi kwrwi wngna nangkhwna. Borok bo bwkhao kirimano twi mang bwswklai mui kwthwng phalwi chai tong manai ba. A bagwi sana muchungo problem wngphuru simi gana bachai khorang tisalaimai bai wng glak. I mui kwthwng phalnai Tiprasa rok bagwi permanent solution kaisa naitugwi kari mankha hwnkhe se belai kheno chanai. Tabuk i Nandanagar o mui kwthwng phalnai chini Tiprasa lukurok khao amono kaisa kotor kirima hapjak. Laithani salo se dukan rosaui manwi tlang thangjago. Dukan ta rwdi hwnwi rok rikhlaijagwi tongo kha ba khwna eba olo Nandanagar o tei waisa thangwi dukan rimani da chano eba amswk problem kotoro tongwi tei dukan riliya. Amo hai hwnwi da bwkhao kirima kotorno chobwi tonglai thanani nangno. Abo hai kwbangma swngmung tongo. Aboni dartwi chini bwkhaktwi sana muchungo Tiprasani leader hinjanai rok jodi mungsa swk khwlai mankhe borokno permanent solution karwi rwlaikha hwnkhe ekdom khe chanai. Agini simi adi problem bar bar wngwi phaimani nukjakno tongo. Tabuk phano tamo khwlaina nang eba nangya, bomtwi khe solution karwi mano, abo sudu dai chini Tiprasa leader hinjanai rok wansukna rwngliya wngkhana swngmung kotor o jagano kasajak. Note, tini MDC Suraj Debbarma ni chaitumung bai o problem chupchap phano wngwi thangano, but bini permanent solution je wngya kho hwnkhe ulo future o eba bwskang sal jorao same problem no bar bar repeat wngwi no tongnai. Aro chwng MDC Suraj Debbarma no hamya chaya sao atwi kok ya, tamo khe joto Tiprasa leader miliwi borokno permanent solution kaisa rwi mankha hwnkhe belai kheno hamnai, o kok se chwng o jaga khorang tisao. Borok le kiri moto khwlaimang bwswk business eba dukan khai tongwi chai manai ba sinai nungnai Tiprasa lukurok chini o kok samano kaham khe bwkha bai wansugwi naidi. Tei chini kokrokno chajakha ba video no jeswk mansak share khlai chini Tiprasa leader ni aro sogwi rina wngthung. So tan bagwi amswkno malaiphini chini next video, next update jagao.